Nyob zoo cov kwv tij phooj ywg uas nyiam yos hav zoov txhua tus yom. Hnub no kuj muaj sij hawm yuav rov qab los tsom cov phom cua uas nyuam qhuav los txog tshiab tshiab no yom, muab nruab tau coj los review rau peb tau saib. Seb leej twg ho nyiam hom twg no los nug tau na, muaj xws li Top Ace, Tactical thiab K2 MC yom. Review rau peb tau saib. Review ib rab rau peb tau saib yom, cov no. Zoo li rab no ces kuj yog Tactical na, rab no na. Tactical, than carbon, koob BSA. Rau than carbon, than carbon koob BSA. Lau yog EN8 na. Li rab no yom, rab no ces kuj yog ib rab Top Ace, Top Ace. ລຸ້ນໃໝ່ລ່າສຸດ Top Ace All New 2026 ນະ, cov ໃໝ່ລ່າສຸດນະ. Tus taw, tus taw, tus taw tuav zoo no. Koob pes koob BSA yom, than carbon. Tshiab zoo nkauj yom no. Sib heev na Top Ace na. Zoo nkauj heev Top Ace no. ລຸ້ນໃໝ່ລ່າສຸດ Off One 16 no, All New 2026 na. Li rab no kuj yog Top Ace yam nkaus yom, koob kuj koob BSA, koob BSA yam nkaus. Tab sis mas qhov lub koob no tsis tau to, mas to lub qhuav koob rau lawm, lub no mas tsis tau to. Tiam sis rab no mas yog Top Ace rau 24 ven yom, los yog 24 ven yom. Rab no mas khav heev rab no. Muaj zoo tsis rab nram no thiab, 24 ven no. Than carbon thiab koob BSA yam nkaus. Rau 24 ven no ces tua tsis raug ces tsis paub hais li. Ua tua tsis raug thiab ces tus tua na kuj tsis paub hais tias nws tua li cas na, cov no yog cov txawj tua lawm ces li cas los kawg raug xwb. Kav kuj ncaj heev thiab. Cov tshiab no nyuam qhuav los txog ntua no, nuav coj review peb tau saib. Ob rab no, rab no yog Tactical 24 ven, Top Ace 24 ven, Tactical. Tactical, rau cov 24 ven rau, ncaj yam nkaus rab no. Tab sis mas rab Top Ace nws muaj zog me ntsis. Rab no yog K2, K2 rau vau pam noj, than carbon, koob BSA. K2 rau than carbon koob BSA. Rab no yog MC yom, rab no MC, koob thab ma da thiab than alu. MC thiab koob thab ma da los kom than me than alu. ວາວເປັນວາວປັບເນາະ. Nyiam tab twb los nub taub yom. Xws li Top A los, Tactical los, los rau K2 los, MC los no. Nyiam twb nub taub. Los tshiab zoo nkauj yom no. Muaj ib co lub khaj kuj nug tias, es cov phom no ne muaj pes tsawg lus yom, puas hnyav cas no yom. Los muab luj rau peb saib na, saib muaj pes tsawg lus. Kis lus tso ncaj yam no. Cov no yog Tactical thang carbon. Muaj peb lus tsib yom, Tactical xav thang carbon, koob BSA no, peb lus tsib, Top A, Top A, Top A muaj yog peb lus thiab plaub khij yom. Ib nyuag sib me ntsis, sib me ntsis Tactical, Tactical ib nyuag hnyav zog. Ho nyob li ntawd MC thiab K2 ces tsis tas luj li yom, MC K2 ces ib rab ib muaj plaub lus ntawd lawm, rau tes rau tham pes tham a luj xwb. Leej twg nyiam cov sib sib no ces yog Top A na, nam Top A na.